¿Cómo está, recita de YouTube? Bienvenido a mi canal Audios Sin Fronteras. Aquí les voy a demostrar el equipo que tengo en mi camioneta. Esta es una 2013 Chevy Avalanche 4x4. Y de sonido lo que traigo ahorita para el bajo, traigo un Kicker LX de 3000 watts, 3000.1. Lo tengo conectado está dándole jugo a 215, ahorita se las enseño. Para la voz traigo Hertz, las Mili Pro componentes enfrente y coaxiales atrás. Tengo el epicentro de audio control. Y para la voz traigo un Hertz. Vamos a ver si puedo darle para adelante. Traigo un Hertz de 4 canales. Es de 150 RMS por canal. Y el audio control, raza, lo hago bypass. Básicamente ahorita lo tengo conectado directamente al epicentro. Pero cuando escucho pura música en inglés, lo que es el rap, por ejemplo, lo conecto a esto. So básicamente los RCAs del radio, que de hecho tengo un Pioneer. A ver si se puede. Es un Double DIN Pioneer. Cuando escucho C-Rap lo conecto. Los RCAs del estéreo vienen a estos. Y luego los otros RCAs vienen del amplificador. Con pocas palabras, se conecta directo al amplificador. Y cuando quiero escuchar banda, cumbias, así, conecto el epicentro. Son los RCAs del radio, vale el epicentro. Y del epicentro pues para acá, para el kicker. Así lo traigo ahorita. Ya después, si quiero escuchar música en inglés, como les digo, lo hago bypass. Pero por lo pronto sí lo traigo. Me beneficia para la banda y para música de rock y metal. El Metal Music suena muy bien con el epicentro. Los que no saben, el Kicker LX trae el Shockwave, que viene siendo como un mini epicentro. Resora al bajo, no al nivel del epicentro, pero sí suficiente. Pero cuando quieres hacer un desmadre con Metal Music, o sea, rock o banda, pues apenas conectar al epicentro. Y allá tengo los controlitos, como ven. Ahí está el del Kicker LX y ahí está el del epicentro. Los bajos, traigo dos 15 Phi Audio XP4s. Lo tengo en un cajón porteado de 8 pies cúbicos. Está tuneado a 30 Hz, está tuneado en low. Ya tengo otras 15 Phi Audio, las Neos 3.5 con otro cajón. De hecho, esta es una casa, ya que regrese a casa se las vamos a cambiar, pero por mi trabajo está bien pelada para agarrar días. Raza, eso es lo que traigo ahorita. Ya le iba a poner, lo iba a cambiar por el Sound Down South de 4000, pero dije, nah, el Kicker suena muy bien, señal muy limpia. También tengo un alternador de 400 amperes, un Macman, traigo una batería XS Battery. De hecho tengo otra que también, estando en casa, se la vamos a conectar. Les voy a enseñar un demo en corto. Viene aquí nomás a estacionarme para hacer el demo, a ver si no jotean, porque está una iglesia y acá hay un chingo de tiendas. Pero bueno, raza, déjenme les demuestro. Mira, ahí están las tweeters. Decir Hertz, creo. Vamos a ver, ahí está Hertz. La voz, raza, se ve bien clarita. Pero bueno, este radio está ajustado con una oscilloscope. Los amplificadores también. El radio, el volumen más alto es hasta 36. Ya pasando 36 se distorsiona. Ahorita no es necesario subirle 36, es mucho. Y aún esta camioneta es, como les digo, es nomás el sistema es algo personal. Me gusta que se escuche claro el bajo, la voz. No es para competir. Es raro cuando sube 36, no se ocupa. Ya para 30 se escucha bien recio. Vamos a ver si les gusta. A ver. Hubiera sido de mi vida si no te hubiera conocido. Tal vez ahora fuera un vagabundo, un corazón triste y vacío. ¿Qué hubiera sido de mi vida si no me das de tu cariño? Tal vez pensara que el amor profundo es ficcional, algo fingido. ¿Qué hubiera sido de mi vida sin tu amor? Estar contigo es lo mejor que me pasó. ¿Cuál sería mi destino?
más al bajo, por la razón que te estaba llegando gente aquí desde sus negocios. De hecho, ahí se están metiendo la cochera. No van a querer que le hablen a la policía o que me llamen la atención. So, mejor ya me voy de aquí, racita. Raza, si son nuevos, por favor hagan subscribe. Apenas voy a comenzar a subir videos. La mayoría de este canal va a ser demos del sonido que traigo, cosas que voy a hacer en el futuro. También teniendo chance, ya que regrese a casa, que miren unos amigos, también tienen sonidos, quiero entrevistarlos, que los explique qué es lo que traen ellos puestos en sus camionetas. So, por favor, si les gusta este video que hice ahorita en corto, lo hice de volada, raza. Yo no hago edit, nada, es nomás lo que es. Pero se los agradezco si es que están viendo este video. Hagan like, por favor. Y ahí estamos, racita. Ahí los veo después en el próximo video.